Dâ'emma rèng-orèng, ha? Jhâ' rèng ghi' bâri' bâjâri la seppè. Jhâ' bun koca rè, pas bu tèkos. Duh. Apa jiyâ sè lèman rè ma' nelpon? Lo. Lo, iyâ, Cing. Mat, bâdâ dimma, Mat? Enjâ', yâ, bâdâ è roma neng rè. Lo, yâ, dâna' ghâllu sakejjhâ'. Ko' bâdâ parlo. Oh, iyâ, Cing. La dântos. Bi' ko' mangkat. Ma' posang rè kana'. Dâ' remma rè. Wuh, kakè, Mat. Iyâ, Cing. Yâ, toju', Mat. Bâdâ apa, Cing? Ma' nelpon lem anu. Oh iyâ, Mat. Iyâ, Cing. Ko' dhing-ngèdhing kalèbun Morlèkè rè bâdâ'aghi kompolan, Mat. Iyâ, Cing. Marè. Kakè èondhâng, yâ, Mat? Iyâ, engko'. Yâ, engko' mènta tolong, Mat. Hasèl rapaddhâ. Engko' dhing-ngèdhing dâri kabhârrâ orèng rèya, engko' akantha kaala'a dâ' iyâ. Engko' rowa jhâ' uwis, Cing. Patennang, Cing. Dhâggi' bi' engko' la èkabhârrâ, jhâ' dâ' remma ollèna rapat dhâggi'. Oh, iyâ, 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 iyâ. Pokokna, Mat, mon pas sampè' engko' mennang è kalèbunan Morlèkè la rèya, kakè bi' engko' èpadhâddhiyâ orèng nomer duwâ' samarèna engko'. Ella, Cing, patennang, Cing. Satèya pèkkèran rèya. Dâ' remma kakè sè terro mennang, dâ' iyâ. Yâ wis, Cing, engko' ghi' akompolan ghi', engko' ta' mèlo, yâ. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Wis, Cing, engko' mangkat, Cing. Oh, iyâ. Dâ' emma'an rèng-orèng rowa. Kok la bâjâriyâ paghi' ta' dhing dâteng. Assalamualaikum. Kakè, Karib. Toju', Karib. Anu dimma, Madinggal? Bâdâ è jhâlân palèng. Oh. Ah, rèya. Assalamualaikum. Membâr la. Waalaikumsalam. Kaya, Mat? Iyâ, bârâs, Bun. Bârâs, bârâs. Toju', toju', Kang Mat. Kalangkong, Bun. Arèya mon ka orèng sè ta' saktè, paddhâng sè bidol. Oh, aslina apa, Kak? Ghâman towa. Oh, ghâman towa. Iyâ, ta' paddhâng spidol, karo paddhâng rèkor ka kopèng. Ta' langkong, Bun. Oh, iyâ. Dârè bânnè suling. Oh, tembak. Jhâ' la koro kendhil bhâdhâlân ngajhi ghi' bâdâ enna'. Mayu, ganggu'en. Ghu ta' rèng bârâkadhâ molodhân rowa sè ghâbây kaangka' bi' kalèbunna. Ya Allah, kaangka'an, Bun. Bâh, ma' èko ganggu'en. Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Langkong, Bun. Heeh. Anu angèn, Bun. Heeh. Bâdâ apa, Bun? Ah, saporana, dâ' iyâ, Ka'. Engko' amètta. Engko' terro anerrossaghinâ ka kalèbunna Nè Morlèkè. Terros? Soalla engko' dhibi' aromasa ghi' ta' tuntas abhâktè ka tang masarakat. Coma dâ' iyâ, Ka', sabellum rembhâk rèya èmolaè, ma' pola è dinna' bâdâ sè kadhung karè ajhânjhi neggu' lowar, bi' engko' èso'ona kalowar. Enjâ', Bun. Mon ko' bân Madinggal la pagghun masèttong, Ka'. Oh, dâ' iyâ. Sampèyan. Dhâddhi dâ' iyâ, Ka'. Neng pilkades serentak kali ini yang akan digelar sebentar lagi. Iyâ, Bun. Engko' andi' investor politik. Investor politik kowa bâdâ orèng amaèn taro sè neggu' engko'. Bân jumlana ta' sakonè', Ka'. 1 M. Bayangkan, dâri 1 M, 50 persenna dhâggi' engko' mon mennang. Ajâ la biaya operasionalla kalian berdua. Coma dengan catatan, mayu engko' pamennangngaghi neng pilkades serentak kali ini. Tapè dâ' iyâ, Ma' Bun. Ko' ngusulanna pemilihan sè satèya rèya adâ' remma mangangghuy demokratis bhâi. Iyâ, engko' bânnè kèng ta' terro, Ka'. Pemilihan kepala desa rè pas demokratis bânnè kèng ta' terro. Terus? Cuma itu mustahil. Jadi begini, mereka yang duduk di kursi DPR, jangan sangka mereka mendapatkan jabatan itu secara cuma-cuma. Mereka memperolehnya dengan uang. Terus pas bilâ, Ma' Bun, sè demokratis, so? Lurah, engko' atanya demokrasi versina kakè rè dâ' remma. Demokrasi adalah dari rakyat, untuk rakyat, dan kembali ke masyarakat. Oh, itu secara umum. Di sini saya menggunakan konsep demokrasi ala Eropa. Dâ' remma, Bun? Dhâddhi demokrasi Eropa pada zaman dahulu bânnè dari rakyat untuk rakyat dan kembali ke masyarakat. Tidak semua orang memilih keterwakilan. Cuma nilai demokratisnya, tolok ukur dari demokratis itu adalah setelah mereka menjabat, bagaimana pengabdiannya pada masyarakat. Dhâddhi engko' minta tolong dengan konsep demokrasi Eropa ini. Engko' minta tolong pamennangngaghi neng pilkades serentak, nanti akan saya buktikan bagaimana pengabdianku pada masyarakat. Paham? Paham, Bun. Dhâddhi lagghu' engko' minta tolong, sapa sè nyaman? Kakè bhâi, yâ? Yâ, Ka'? Entar ka Jhi Salèman. Yâ, mon bisa omanaghi, ma'lè ta' dhâddhi konflik, omanaghi dâ' remma carana Jhi Salèman gagal nyalon, yâ? Iyâ, Lè'. Iyâ la. Terus, adâ' roko'. Dhâddhi roko'. Pilkades ghâllu pamennang dhâggi' makè satrek la ngonè'è mon karo roko'. Pakèng. Bisa. Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Bung. Apa, Bung? Mana pamfletnya? Nyarè, Bung. Telepon Morleke ya. Oke, Bung. Kalèbunna. Ta' bisa paggun kala, ya. Ta' mennang, ya. Songkon bhâi la. Mana lagi, Bung? Nih, Bung. Haji Salaiman. Bung. Iya, Bung. Ko' bân kakè sebagai panitia pemilihan kepala desa harus bisa mengamankan alat peraga kampanye sè bânnè dâri kita, Bung. Oh, siap, Bung. Mangkat, Bung. Mayu, Bung. Ji. Oh, kakè, Man? Iyâ, Ji. Oh, maju, Man. Dâ' remma hasèl rapat malem, Man? Yâ, dâ' remma, Ji. Yâ, rowa dâ' iyâ. Ternyata, Ji, Kalèbun Morleke bânnè karo anu, Ji. Bânnè karo majhâlân bhâjing-bhâjing sè bâdâ è Morleke. Terros? Kalèbun Morleke rèya nyoro orèng lowar sè dhâddhi investor politik. Kalèbun Morleke ra maèn pèssè, Ji. Eh, ma' dâ' iyâ Kalèbun Morleke? Ta' iyâ rèya, Ji, padâ mangmang tako' kakè kana, Ji. Pengkhianat kau, Mat Tinggal, kau telah melakukan hal yang tidak-tidak kok. Kabâlâ, Cong, Kalèbun Morleke, Cong. Mu'arif yang saat itu mendapatkan tugas untuk negosiasi dengan Haji Sulaiman telah dikagetkan oleh Mat Dinggal yang sedang berkhianat kepada Kalèbun Morlèkè. Mu'arif pun berniat mengadukannya kepada Kalèbun Morlèkè. Dia berlari dengan begitu kencangnya, ta' kala ka orèng kè' tabu' sa'at kala nahan kento' sakèng tako' kalowar è dhâlem kathok. Tidak hanya bungkalatan, ona' pun diterjang. Dia lelah, jahilnya ngolpa sampè' ka tana. Bun! Apa? Gawat, Bun. Gawat, gawat, dâ' remma? Bun, gawat. Lulu toju' ghâllu. Gawat dâ' remma? Kan ko' malem bi' Kakè soro entar ka Haji Sulaiman untuk negosiasi sè pamilihan rèya. Ah, terus? Ternyata Mat Dinggal berkhianat, Bun. Berkhianat? Iya. Rapat tadi malam itu sudah bocor semua ke Haji Sulaiman. Apa?